Kapampangan, magsadyang pananaman yang sigaring sulupali at tindala, tatambak kaide kapayapan. Maligayang, maligayang Pasko. Maligayang, maligayang Pasko. Nung Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. Maligayang, maligayang Pasko. Maligayang, maligayang Pasko. Nung Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. Kaluluan mu mabandi, sana ing manatili. Lumalapati ing ugali, matulay ing ari ning ari. Maligayang, maligayang Pasko. Maligayang, maligayang Pasko. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. Maligayang, maligayang Pasko. Maligayang, maligayang Pasko. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. Maligayang, maligayang Pasko. Maligayang, maligayang Pasko. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king malmung arapan kambe ning tula at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Kerwin and Ana Marie Docos, Anaya Claire Docos, Jenen Mark Villablanca, Susan Samson, Corazon Reyes, Angelina Mariano, Jennifer Manibusan, Gertrudes Cruzada, Sherilyn Balahadia, Brian Agustin, Missy Rose Grama, Isabel Sky Grama, Joanna Marie Regorosa, Jen and Jessica Tantenco, Brian Castro, Lay Ocampo, AC Soriano, Patricio Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David. Para king kapaldanan da ri Apung Usta Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Jose Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Kate Villa, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Andrea David, Consuelo Mendoza, Princess Serrano, Joseph Gosum, Francis Minerva and Jomar Kiambao, Delpin, Titus Parbo, Randy Iray, Ruthman Lucu, Tina Dizon David, Orit Ofstein, Leonelo Venceslay, Jordana Mesetti, Luz Culala, Marcel Cuenco, Nancy Purigay, Lita Manarang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Canonero, Helen Romero, Francel Santiago, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Estrelita Soriano, Danilo Dizon, Amado Ramos, Ricky Lusung, Richie Rivera, Teresita Mendoza, Danilo Dionisio, Connie Esguerra, Desmond Malik, Angelina Nicolas, Melinda Sambili, Dominga Barbo, Ernesto Mendoza, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romeo Datu, Annalisa Vitug, Ising Romero, Salvador Mina, Francisco Di Malantad Jr., Roberto Alonso, Magdalena Zeta Sate, Irene Bituin, Rose Roman, Henedina Bituin, Ezekiel Manuyag, Crisanto Ducut, Edna Alonso, Edgar Garcia, Marcela Gamboa, Hilbur Deus, Jobert Gosum, Vicente and Juanita Regala, Leo and Cristobal Sitcharing, Felix Dizon, Gloria Dizon, Junjun Datu, Catalina David, Romeo Manabat, Apung Tina Yuson, Clarita Gosum, Irene Kiambao, Maribel San Juan, Yano San Juan, Theodora Macaspac, Manuel Bustamante, Esteban Bituin, Frederick Castro, Jen Ferrer, Jobert Gosum, Artos de Leon Liangco, Edgy Tantenco, Marcelo Datu Jr., Paul Christopher Pineda, Rafael David, Arsenia Hinco, Mel Cruz, Irineo Canlas, Maria Remedios Stout, Popoy Mendoza, Dr. Rene Susi, Sitang Santiago, Alicia Bagang, Ernesto Mañalac, Rafa David, Maribel San Juan, Yano San Juan, Gina Doroteo, John Daniel Doroteo, Julieta Muñoz, Leonora Manlulu, Edita Leonardo, Loreta Tiamson, Epifania Liangco, Melchor Reynaldo, Cristina David, Jesus Mateo, John John David, Edgie Tantenco, Aurora Teng, Antonio Nulud, Lydia Justimbante, Cristina David, Cristina Prado, Aurora Domingo, Jose Ocampo, Jill Burdeos, Gloria Felipe. Para king kaladua da ri Goidi, Soli, Annalyn, Nower, Atring, Berong, Nena, Glenn, Ines, Antonio, Inocencio, Milagrosa, Apolonia, Pablo, Josefina, Joselito, Eduardo, Elizabeth, Salvador, Felicidad, Mario, Alvina, Reynaldo, Rosalyn, Raquel, Maxima, Jose, Santiago, Consolacion, Domingo, John, RJ, Mateo, Maria, Francisco, Nicasio, Maria, Antonio, Isidoro, Segunda, Alfredo, Barbara, Erlinda, Esteria, Nicolas, Virgie, Equiquela, Severino, Adolfo, Noli, Danilo, Cirilo, Pasencia, Concha, Jesucito Junior, Flora, Rodolfo, Estelita, Ben, Kelvin, Emmanuel, Generosa Turla, Rufo, Alur, Osang, Biring, Bong, Juji, John Ray, Gerald Jason, Teofila, Renato, Nemencio, Consolacion, Oscar, Leticia, Bernardo, Ronald, Agapito, Luminada, Preciosa, Radson, Serrano, Nicomedes, Herminia, Nestor, Zoraida, Lydia, Catalino, Ruben, Alfonso, Severa, Domingo, Eugenia Gimeno, Benedicto, Ramon, Ramon Ricafort Junior, Jose, Candelaria, Jose, Lorenzo, Angela Pecson, Lorenzo, Antonio, Ramon, Purificacion, Carmen, Erlinda, Ricardo, Ronnie, Ricky, Pedro, Remedios, Juan, Lourdes, Ventura, Carolina, Maria, Bienvenido, Rodrigo, Demetrio, Saturnina, Pablo, Alodia, Jose, Fernita, Virginia, Fortunato, Bernabelia, Pablo, Wilfredo, Aurora, Blas, Daniel Senior, Maria Luisa, Pacifico, Rafaela, Nicolas, Remio, Estelita, Ricardo, Pasita, Rolly, Ronaldo, Sherwin, Berlin, Heidi, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Lauriana, Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francisca, Precious Angel, Ruben, Angela, Abelardo, Rolando, Abel Senior and Junior, Rosita, Rafi, Ben, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Jeffrey, Pablo, Julita, Eduardo, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Benedicto, Mercy, Danilo, Marilyn, Romeo, Vicente, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Paulina, Feliciana, Macario, Alfredo, Adelaida, Macario, Flora, Marvin, Arturo, Encarnacion, Ramon, Cerilo, Mario, Vicente, Angel, Romeo, Esteban, David, Juliana, Patricio, Paquito, Herminia, Crisanto, Paula, Juana, Pedro, Trinidad, Jenalyn, Ome, Jesus, June, Agapito Senior, Agapito Junior, Carmelita, Luz, Natalia, Alfie, Joanna Marie, Noli, Carlos, Purita, Juanito, Alfredo, Teresita, Jason, Jeffrey, Sunny, Jose, Silvestra, Jesse, Antonio, James Boyet, Juan, Angel, Teresa, Amelia, Perlito, Roger. At ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Feeling ku pu, ini talaga ing misang Kapaskuan, aliwa ing nabengi. Uling mas payapa tamu, mas tahimik. At pasalamat ku pu ing sinimba ku ngening abak. Malugud tayang kilalanan ning Dios anting talapagligtas tamu. Pasalamat tamu king pangabait na busal tamu anting tau, at purian taya king pamakiabe na kekatamu ning Ginu. Tahimik tamu pung manalangin kaya at maus. I daun ding kayaduanan tamu, reng kapagnasan tamu, reng paninap tamu ngening Pasku, at ngening bayung banuang daratang para karing familia tamu, lalung-lalu na pu para karing anak tamu. Tahimik ta pu saguling manalangin king Dios na meging taung kalupa tamu. Yagkas ta pung miyagnanagna ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku ka Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. Ligaya keka, o Ibpa ming atsu banua, king pamipakit mu kekami king degulan ning lugud mu, kapamilatan ning pamamie mu kekami kang Jesus a Anak mu. Dinan mu keng kamalayan king kalukhan da ring pusu mi, ban pabustan ming gawa na keng mabandi king kapatawaran na at bie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makayama yang tatangalan itang talapamalitang daratang, daralan king kabundukan, magdalang mayap a balita. Ing balita ning kapayapan, magdalang tula. Ipabalu na ing tagumpe a sabian na king Sion, ing kekang Dios ari ya. Detang magbante king siudad, kukulisak la. Kukulisak lang miyabe-yabe king tula ra. Akakit da ring sarili rang mata ing pamagbalik na ning Ginu king Sion. Mangulisak kayu king tula, miyabe-yabe kayung magkanta. Ikong kakarinan a mengalasak ning Israel, Jerusalem. Pamatula na ne ning Ginu ing balen na. Linigtas na ne ing siudad na, gamitan ning Ginu ing banal nang upaya. Liligtas na na la ring memalen na, at ing mabilug a yatu, iti akit na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Sablang sepu ning yatu, ikit da, ikit da, magligtas nang upaya ning Dios. Sablang sepu ning yatu, ikit da, ikit da, magligtas nang upaya ning Dios. Dalitan na neng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan, king sarili nang kayupayan at kabiasnan, ing tagumpe keyang kimtan. Sablang sepu ning yatu, ikit da, ikit da, ing magligtas nang upaya ning Dios. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakit nang tune. Ing pangaku na king balen Israel, e na kelingwan, karela mitmu yang lugud ampong katapatan. Sablang sepu ning yatu, ikit da, ikit da, ing magligtas nang upaya ning Dios. Ing lugud ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ring dalit at kulisak ning tula. Sablang sepu ning yatu, ikit da, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Dalit kong kapurian king Ginu, manigtigan kong lira, tiupan yu ring trumpeta at tambuli, at kulisak kong mitmung tula king Ginung Ari tamu. Sablang sepu ning yatu, ikit da, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Sablang sepu ning yatu, ikit da, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kanitang minuna, king dakal at miyaliwang paralan, migsalita yang Dios karing kekatamung pimupunan king kapamilatan da ring propeta. Dapot kareting tauling aldo, migsalita ya kekatamu king kapamilatan ning keyang Anak. King kapamilatan na, lelangan ne ning Dios ing meto sikluban, at ing Anak, ya ing tilduan nang talapagmana king sabla, king kapupusan ning panaun. Ya ing maslag nang sala ning ligaya na ning Dios, uling ganap neng kawangis king keyang kadiosan. Ya ing mamantini king meto sikluban, king kapamilatan ning mayupaya nang amanu. Ngening alinis na la ra tau king dungis ning karelang kasalanan, linukluk ya king dane ning wanan ning Dios a mayupayang tutu karin banua. Nung makananung ing lagyung binie ning Dios king Anak, lalagpus yang e palak king lagyu da ring anghel. Makanyan yang makapaigit e palak karela. Kapamilan man, e na pa sinabi ning Dios king kaninu man karing anghel, "Ika ing Anak ku, king aldong iti meging Ibpa mu ku." Ni e na man sinabi king kaninu mang anghel, "Aku ing maging Ibpa na, at ya maging Anak ke." Antimurin inyang malapit na yang itubud ning Dios keti king yatu ing keyang Anak a pangane, sinabi na, "Sukat deng samban ding sablang anghel na ning Dios." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing metung a aldo banal daratang ya kekatamu, meko keni ikong sablang bansa, at samban ye ing Ginu. King aldo iti, ing metung a maulang sulu, sinlag ya king yatu. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang migbalik na la banua ding anghel, ngara ring pastul king metung at metung, "Tara, munta tamu karin Betlehem, ban akit tamu iting mepalyaring belita na kekatamu ning Ginu." Inya mamalagwa lang meko at minta la, at disnan da la di Maria ampon i Jose, at ikit de ing bingut makakera ya king lalabangan. Panakit da ring pastul king bingut, belita ra ing sinabi na ning anghel tungkul kaya, at ding sablang mekaramdam king balita ring pastul, mipamulala lang e mu nanu. Mitanam la ngan deting bage king pamisip nang Maria, at mibule-bule ya tungkul kareti. Mibalik la king marangle ding pastul, kambe ning kapurian king Dios, uli ning sablang dimdam da ampon ikit, makayakmangan king sinabi na ding anghel karela. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Ikayu pu siguru ring melakwan at migbante kareng pibale-bale yu, kabang sinimba la reng familia yu na bengi ne pu. So, masayang Pasku pu, makabaldugan a Pasku kekatamu ngan pu. E ku pu balu nung ikit yu ne itang larawan, kinalat ya kanita keng Facebook ampong Messenger. Litratu ne pu ning metung a doktor, aus kanita, PPE, okay. Mamamate ya ing pasyente na keng COVID at ala neng agawa. So, ing gewa na namu, malugud neng kinawul ining pasyente na. Malugud na namung kinawul ining pasyente na. Obat paniglon taya pu ing Pasku? Obat panayan taya? Obat excited tamu ngan? Ini pu siguru ing metung dahilan na e tamu balu. Uling ing Pasku, anti na katamung kinawul ning Dios. Anyang birian nang maging taung kalupa tamu. Anyang pinlanu nang mibait ya anting taung kayabe tamu. Ala yang gewa, nune balamu, kinawul na katamu ning Dios. Mahigpit, matalik, at maluat a kawul. At nanu pung buri nang sabian nini? Simple mu pu. Mumuna, ing Dios e ya mariri kekatamu. E ya mariri kekatamu. Kinaul na ing kabilian tamu. Kinaul na ing pangatau tamu. Kinaul na ing pangabingut tamu. Kinaul na ing pangaima, pangatatang tamu. Kinaul na katamu keng pangasabsaban tamu, keng lilibangan tamu. Kinaul na ing buung pangatau tamu, ing kekatamung kayanakan. Kinaul na reng panalangin tamu, reng kapagnasan tamu, deng pangarap tamu. Pati kamatayan tamu, kinaul na ning Ginung Dios. E meriri. At nanu pa pung manyaman a panamdaman, potang balu mung kakaulan na ka ning Dios. Kadua pu, ala yang likuan ing Apung Ginu. Ala yang inecha puera. Anyang kinaul na katamu, kinaul na kata ngan. Ke pastul, ke mabanding hari, ke ordinaryung tau, pati reng animalis na sese tamu. Kinaul na kata ngan ning Ginu, inabe na kata ngan kaya king malualas at matalik nang kaul ning Ginung Dios. Alang melakuan kaya, inabe no ngan. Anya anyang mabie ya ing anak na, ita ing ugali na. Ausan na la, peraru reng makasalanan, peraru retang pandirian da ring aliwang tau. Lalung-lalu na reng malalakuan, deng malati, uling buri na la naman kaulan ning Dios deta. Atin pung megaral psikolohiya, ngara, bali pu kanu, ban kanita magitang normal, magitang masaya, magitang mabie king bie tamu, kailangan taya kanu ing 10 kaul ing aldo. We all need 10 hugs a day. Ba tamu pu kanung maging masaya, maging normal king bie. Pegaralan de pu ini karening bahay ampunan, rening anak sisesen da, rening ulila. So, pinitna da pu reng anak. 50 anak keni, 50 anak keta. Ing gagawan da pu karetang minunang 50, kada na la pasusuan. Bie deng boti, itutuk deng susu keng asbuk da ring anak, kaybat lakuan da na la. Kaybat dening aparting 50, maliban king pasusuan da la, kakargan da la, tatapikan da la, tatalnan da la, bubuat da la. Ya naman ing gatas painum da. Kalabas na pu ning pabanua, apansin da, dening anak na kada na la pasusuan, balamu matamle la at payat la. Kabang dening anak na maliban king pasusuan da la, kakargan da la, kakaulan da la, daragul lang mataba, ampon masaya, ampon bibu. Ikit ku pu ini nyang minsan na memisita kami king metung bale ampunan, orphanage king Manila. Abe ku pu retang dating parokyanos ku. Pasku mu naman makanini. So, imbes na mig-party kami, sabi mi, sumaup na kami mu keng bale ampunan. So, metung keng bus, minta ke pu Manila. Anyang miras ke keng bale ampunan, nikit mi la reng anak. Ano karakal, kakera la ngan, makakayaman na. At keng tula mi, tambing keng linub, kinua mi la, kinarga mi la. Ikami ngan, mengarga keng metung anak, ay, talagang pakialungan mi la makaya. Anyang lumwal ya ing madreng mamahala keng ampunan, kimua na na kami. Mimua ya kekami, migtaka kami, bakit? Ngana, nako, Father, ngana. Pustahan tayo. Hindi niyo na mabibitawan ang mga batang yan. Tutu pin pu. Anggang meko kami itang gatpanapun, Anggang mangaga na kami mismu, reng anak, e la bisang tabili king kaul da kekami. E da ke buring ibili, tutuki la. Tening abe ku, mangaga na la, pakisabi da la, tuki da no sana. Kasi ngana ning madre, kasi pu, dakal la reng anak, ditak kami mu, e mi la atatalan deng gang anak. Anya maulang kaul deng anak. Anak la rin, bingut la mu. Maulang kaul. Anya anyang kinarga mi la't kinaul mi la, e no bisang tabili. Anya pung minsan simbang bengi, e ku balu nung pampilan yang aldo ita at nanung homilya ku. Kaybat na pu ning misa, ipapagletratu, kule-kule ke keng altar, lele, lalam altar, karakal tau. Kabira-bira pu ating metung taung linapit kanaku. Kadnan na ku mu kinaul. Mahigpit a kaul at e tinabili. Ala kung akarapat, kinaul ke rin at tepikan ke gulut. Mapilan penandit pu, daramdaman keng kikiak ining tau. Kinaul ke pa rin pu, at inagud keng bagya-bagya gulut. Kaybat na pu ning, e ku balu, makabang pinandit, binili ya at saka ya migpaalam at meko. Karas na pu bale, tinext na ku, ngana, Among, ngana, dakal a dakal pung salamat king kaul yu, mipasno ku pu king problemang daralan ku. Ala ku man sinabi, ala ku man in-advise kaya, e man peksabian. Basta't lon yu, nanung agawa na ning metung a kaul para kekatamu. Minsan atin kung kakaluguran pari mamroblema, ne karagul a problema. Ngana kaya ning metung a kapatad a pari, loko, ngana, kulang ka kaul kanyan. Anya pung bisperas Pasku, pepayaus da ku rening familia nang Joel Manlutak. Palanya de ima da, atyu ne kanu king hospital king San Fernando. So, dinakit da ku, memalgua ke pung minta karin. Kabang dalan, belita de kekami, mete ne kanu ima da. Ining kapatad nang Joel, kabang mag-drive ya, migagulgul ya pu. Kukunan mi ing saken, ikami na mag-drive. E, wag yu pa. Anyang karas mi pu king hospital, ikit ke i Joel. Pali ya pu i Joel. Katas a lalaki, kasanting a lalaki, masyas yang talagang tune lalaki. Anyang ikit na ku, milayi ya pu kanaku. At anting anak, kinaul na kung matalik. Kabang kikiak ya. Kaul a matalik. Kanita ku pa mu pu aranasan ing kaul a ita, talagang matalik a matalik. Wag, ayo, lalayu. Kaybat na nita, mimasmas ya at pepasalamat ya kanaku. Kitnan de pu ing metung anak minsan. Atin yatang leukemia at mamamate ya. Kutnan ne ning tatang, "O ito," ngana, "e ka tatakot. Akit mu ne kanyan ing Apung Ginu, muli na ka banua." Kaybat ngana ning anak, "Ali pu," ngana, "e ku pu tatakut," ngana. Uling palage ku, para kanaku, ing banua, metung yang matalik, mapali, mahigpit a kaul ibat king Dios. Ing isipan ku keng banua ngana, karas ku karin, ala yang gawan ning Apung Ginu, nune kaulan na kung malugud at mahigpit ning Dios. Amen. Ing metung pung makasora king pandemyang iti, e tana pwedeng mikaul-kaul. Yaku pu, metung kalulungkut ku ngening Pasku, e na ku pwedeng lumapit kekayu at galamanuan da ko ngan. Kay, bawal, bawal. Pero siguru pu, pepaburen na ita ning Dios, ban kanita, paminsan-minsan naman, danasan taya at panamdaman ing kaul ning Dios mismu kekatamu. Subukan da ko pung dinan metung exercise ngeni. Talakad ta ngan pu. Talakad. Okay. Relax kayu mu pu. Relax. Deng bitis yu, 1 foot apart. Itang balamu nung tulak da kayu maski nukarin, e ko mitomba. Deng amat pu keng lele, bili yu pu ring gamat yu. Okay. Mangisnawang malalam. Pasibayu. Minsan pa, inhale, exhale. Maging payapa ko pu, painawa, alang isipan, alang intindian, alang pigaganakan. Minsan pa, inhale, exhale. Kiyabe kayu. Kiyabe kayu. Loud, loud. Okay. Bagya-bagya pu, ipiak yu ring mata yu. E yu pakahigpit, relax mu pu. Papanitilian yung makapiak anggang e ku sabian. Mangisnawa pung malalam. Patuloy kong mangisnawang malalam, banayad, simple. At lako yu pu nanuman isipan yu keng buntuk yu, kalinuan yu nanuman panalangin buri yung idaun king Dios. Basta't manatili kayu mu pung relax. Mangisnawang malalam at banayad. Inhale, exhale. Ditak-ditak pu, imaginan ye ing Ginu tang Jesucristo makatalakad king arapan yu. Makalawe ya kekayu. Lawen ye ing Ginu, nanu ya itsura, nanung malan susulud na, kabang makatalakad ya king arapan yu. Buri yung sabian ding dakal yung panalangin, ding dakal yung daing, kaybat tinas ne ning Ginu ing taliri na, pinatung ne king asbuk yu. Shh. Ngana. Buri nang lawen ya mu at panamdaman ing Ginu. Kaybat bagya-bagya, ikit yeng tinas no ring gamat na. Linapit ya kekayu at malugud na kong kinaul ning Ginu. Ikayu man pu, tinas yu ring gamat yu. Sige pu, tas yu ring gamat yu. At malugud yeng kaulan ing sarili yu. Balamu mo, kakaulan na kayu ning Dios. Kaulan ye pung aduang gamat ing sarili yu. Mahigpit, matalik, mapaling kaul. Uling ing Dios yang kakaul kekayu ngening pinandit. E ko pa pu tatabili, mahigpit yeng kaulan ing Ginu. At panamdaman yung kakaulan na kayu naman, tapik-tapikan na kayu gulut ning Ginu. Ipatung ye ing buntuk keng balikat na, at talnan ye at kaulan ye minsan pa, balamu e bisang tabili king Ginu. Panamdaman ye ing lugud na ning Ginu, panamdaman ye ing pali na ning Ginung kakaul kekayu. Minsan pa, tauling dili, kaulan yeng matalik. At malugud yeng ibili, pasalamat ko king Dios, pasalamat kayu king kaul na. Mangisnawang malalam. Minsan pa, bagya-bagya, buklat yu pu ring mata yu. Tutu pu, ing Dios yang mengaul kekayu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Ginu, nga tamung makisabi kaya, Ume ka, Jesus, at kaulan mu kami. Itangan pu. Ume ka, Jesus, at kaulan mu kami. Ume kang maging mabie busal mi, e mu bibiguan ing kapagnasan mi. Uling pagkapilitan mi yang isadya ing dalan mu at papatagan king bunduk ding pamisagsagan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ume ka, Jesus, at kaulan mu kami. Ume ka at mabibie karing syudad mi at balen, lumakad karing lansangan mi, tumiman karing libung tau, ibalik ing tula ning kekang kayanakan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ume ka, Jesus, at kaulan mu kami. Ume ka king balang bansa, karing disyertung labuad at rehiyun a sobra populasyun, karing marangyang syudad, at karing salat king sablang bage, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ume ka, Jesus, at kaulan mu kami. Kaulanan la naman sana ning Ginung Dios ding kapatad tamung mag-birthday, Merly Manlutak, Noel Hinco, Jose Emmanuel Mendoza, Edward Coronel, Delphin Soriano, Carl John Sunglao, Noel Quirino, Daniel Soriano, Bernadette Esteban, Christian Esteban, Carissa, Catherine at Carlota, Mary Joy Yambao, Mirna Manlutak, Jesus Sana Alipio. Para pu karing kapatad tamung miangubie, i Mang Lourdes Guanlao, Guadalupe Manlutak, Amelia Tayag, Perlito Blanco, Roger Castro, ampo i Clemente Santos. At para pu karing sarili tamung intensyon, para karing familia tamu ngening Pasku, tahimik talang idaun king Dios. O Dios a Ginu mi, parati mi sanang panamdaman ing malugud mung kaul kekami, karing balang malilyari king bie mi at kapamilatan da ring familia mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa, atukyan mi sana ing alimbawa ning kekang Anak, a mikataung-tau at mibie-bie busal mi. Tanggapan mi sana ing kalam ning dibinung bie kapamilatan ning kaul mu kekami keti sulip, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King aldo iti, sinlag ya ing metung a bayung sulu king yatu, Ing Dios mekisanmetung ya king tau, at ing tau naman akasanmetung ne ing Dios. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ya ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit mi at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Kami atyu banua, Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ika na maglibutad. Mapilan mu pung kapabaluan, buri kung pasalamatan tala pu reng mig-serve ngening misa tamu. Puyat no pu reni napun. E ku balu nung oras metudtud, pero gamakanyan atyu la pa pu keti. Ring kekatamung choir, ding EMDC, reng lectors, commentators, deng knights, ampong maidens, ampo pu ring manyalud. Salamat pu keng sipagan da at palakpakan tala pu. Kilalanan. Thank you pu. Pakisabi pu karing katubale, atin ta pang misang alas 9 ngening abak, ampo ing tauling misa potang 5:30 PM ning gatpanapun pu. Bukas pu, uling Sabadu ya, atin tamung anticipated mass, 5:30 ning gatpanapun. Pero itang abak pu, ala keng opisina, paburen yu pung magpainawa ku saguli. Okay? E yu ke pu istorbuan. Kaybat Domingo pu, 27, ya naman pu ing schedule tamu, alas 6 ning abak ing misa, alas 9 ning abak, ampong 5:30 ning gatpanapun. Magumpisa pung December 27, 28, 29, gampanan ta na pu ing atlung aldong novena ampon misa para king kafiesta na ning patronan tamung i Santiago. Atin tamu pung triduum, balang 5:30 ning gatpanapun. 5:30 ning gatpanapun, magumpisang 27, 28, 29. Kaybat ita pung fiesta na, keng December 30, kadua nang fiestang Santiago, deng misa tamu pu, alas 6, alas 8, ampong alas 10 ning abak. Kaybat atin binyag pung alas 11, kaybat itang gatpanapun, adua pa pung misa, alas 4, ampon alas 5:30. Panupaya yu pu, alang prosesyun, alang pialben, simple ya mu pu ing fiesta ta ngeni. Pero anggang makanyan ya pu kasimple, mekatipun tamung kapamilatan yu, maygit 500 a kaban a abias. Pamie tamu pu kareng pibale-bale keti Betis, tanggap lang abias ampong ditak a delata, retang in-offer yu pu anyang milabas a simbang bengi. Pasalamatan da ko pu kaniti. Dakal pung salamat kekayu ngan. Kaybat keng December 31, ing salubung para bayung banua, ing misa pu 7:30 ning bengi, keni pu king patio tamu king tennis court ing misa. Kaybat itang misang bayung banua, January 1, adua ta namu pu misa, 9 o'clock ning abak, ampo pang 5:30 ning gatpanapun. Pasibayu pu, e ta kakalinuan sana ring protocols, mag-face mask, mag-face shield, physical distancing, ampong parating mag-alcohol gamat. So, deta mu pu, dakal a dakal salamat kekayu ngan, midinan ko sanang makabaldugan, masaya, magrasyang Pasku, ampong bayung banua, kayabe da pu ring kekong familia. Eta mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Ginu ming Dios, dakal pung salamat king malugud yung kaul kekami. Parati yu pu sanang paramdam ing e yu ke lalakwan at parating kakaulan king aldo-aldo pamibie-bie mi. Aduan mi iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tang assignment, kayuli yu bale, matalik yu pung kaulan ding katubale yu. Dimayu, ding kapatad yu, ding asawa yu, reng anak yu, pati pu reng asu yu, kaulan yung matalik. Tamu pu, salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Merry Christmas pu kekayu ngan. Mayap a abak. Iningat pa pu. Thank you pu. Tapos no chorus. Ang Pasko ay sumapi, tayo ay mamagsiyapi, ang magagandang hilig, dahil sa Diyos ay pag-ibig, na sinisisilang, ay handang hangin at silangan, at ang bawat isa ay nasitagan ng katarungan. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganahan. Tayo'y mamasiyahin, habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapi, nang sa kalagayan ng langit. Tayo'y magmamahalan, ating sundin ang katotohanan. At mabuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay maligaya. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganahan. Tayo'y mamasiyahin, habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapi, nang sa kalagayan ng langit. Tayo'y magmamahalan, ating sundin ang katotohanan. At ngayon, ay di Pasko ay maligaya. Ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganahan. Tayo'y mamasiyahin, habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapi, nang sa kalagayan ng langit. Tayo'y magmamahalan, ating sundin ang katotohanan. At mabuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay maligaya. Mabuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay maligaya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu, king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tairan mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.